Pamiarsa, wimbakara utawi lomba gender wayang ring Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 mamargi meriah ring kalangan Ayodhya Art Center Taman Budaya Denpasar ngawit galah 10 semeng tanggal 14 Juni antuk ngrauhin pamilet saking Kabupaten Bangli, Jembrana, saha Kota Denpasar. Tiga peserta tampil secara bergantian menunjukkan kemampuan teknik dan penguasaan komposisi tabuh. Mereka yakni Sanggar Pamilet saking tigang kabupaten inucap masolah antuk magiliran nyinahang kawagedan teknik miwah komposisi tabuh, inggihan rauh saking Sanggar Semara Langu, Banjar Kembang Merta, Desa Panglumbaran, Kecamatan Susut, pinaka duta Kabupaten Bangli, Sanggar Chandra Metu, Desa Baluk, Kecamatan Negara, pinaka duta Kabupaten Jembrana, miwah Sanggar Kembang Waru, Banjar Abian Kapas Kaja, Kelurahan Sumerta, Kecamatan Denpasar Timur, pinaka duta Kota Denpasar. Suang-suang pamilet maktayang tabuh gender wayang sane sampun kasiagayang, inggih punika tabuh cangak merengang miwah pamungkah, tabuh mesem saha angkat-angkat. Wimbakara gender wayang katureksain tigang diri panureksa, saha nureksain kualitas penyajian, teknik permainan, kreativitas, kantos pakem seni gender wayang. Gegiras penonton kapanggih selantang pamargin lomba. Kalangan Ayodhya kakosekin olih krama, pecinta seni, saha para pembina miwah angga seni gender wayang, sane rauh antuk ngicenin sokongan sapisanan nglimbakang regenerasi seni tradisi Bali. Asapunika taler, penanggung jawab gender wayang Duta Kabupaten Bangli, I Nengah Dwija Badranaya, marasa bangga sida masolah ring PKB warsane mangkin, yadiastun ajebos. Dane percaya, Duta Bangli sida nyolohang pinih becik majeng Kabupaten Bangli. Tiang sangat bangga bisa mengikuti lomba, menang kalah itu sudah biasa banget. Jadinya, apapun keputusan dewan juri yang terbaik intinya untuk keberlangsungan seni dan budaya kita di Bali. Malarapan wimbakara gender wayang PKB kaping 48, kaptiang seni karawitan Bali, pamekasnyane gender wayang, sida karaksa tur nglimbak, saha ngedautin manah yowanane, sane pinaka pelestarian tetamian budaya Bali. Yana miwah Angkat Wirawan, Bali TV.